Bupha simi se bwsani benefit ni bagwi bebak samung humung rok khlaio. Bupha je khlai mani bwsani benefit ni bagwi bwsani profit ni bagwi. Hallelujah. Phiaba nang nai nei di observe khai te kubun borok te khoroksan bagwi samung khlaio mane tam sajeman bini benefit ni bagwi. Khoroksa borok te khoroksan chuba man tamba bini personal benefit ni bagwi a borok ni bagwi ya. Jeng nugo great example shoot hisab rang ralai honlayo. Okay, a borok ni nangai tongkha. Okay, tam khlailai nangano shoot dodi hakang nono ranai. Mane condition tonga jaga mane bini personal benefit ni bagwi bote khoroksan chubao. Phiaba nai nai di kai tole nini ani benefit ni bagwi nijini bwsana sacrifice khlaikya. Bebak samung kaham khlaikya. Hallelujah. Kathar position of fainani joggoya to faikya. Mothangjanani joggoya mothangkha. Hallelujah. A gnango sokpainani sing joggoya gnang khlaikya. So aboni bagwi saimandi babu simi se bwsani benefit ni bagwi bebak samung humung khlaio. Kaito kaham. Bini khairokma hamjakma kubui no paiflaya. Chini bawo belai hamjago. Belai ke hamjago sungno bochoni khibia bochungno yakariya. Aboni bagwi no tini sukjora a hamjakno phunogoin tongo hamanai ma tongo hamjago sungno sal kchung sung nugo hamjago sungno samung thai tongo takphono a maislamo mairum takphono ongoi no thai tongko tangai kaitor hamjago sung kaile mano borlai manlayo but bothai se thai angke a kaimani bormani mungsa samungo chugya but kaitor hamjago ambagi chung kayo baro bothai thaileru chung kayo botoro toro nani ক্ষমতা চিনিয়াগো করি কাইনানি সারনানি তঙ্গো বাট তর নানি বেবাং কাইতনি থানিছে হামজাগো বসুংনো আমি বাগিন তিনিসুক জরা নাংমানি বেবাংনো সুপুঙ্গি তং ফারি কাইতনো হামবাইরা লায়ানা চিনি বাবুকে হামনো আমেন বেলাইকে হামজাগো তাওয়ানাদি তাকিরিদি হিনেই এলামবাগো 365 365 বার সুজাক তং সালব্রমনি বাগি কাইতো সাউই তং তাকিরিদি आंनि बाबु काइतर लगै दं चंथकदि आमेन।